Ond y cwestiwn mawr yw, ydyn nhw'n gallu canu Twinkle Twinkle fel hyn, sgwn i? Tipyn o ymdrech. Y canu a'r canolbwyntio. Werth i'w weld fel yna. Jyst i esbonio, mae'n canu heb agor i cheg. A chi'n clywed y geiriau, mae'n anhygoel. Cyn i ni ddechrau, mae'n rhaid i ni sylw at sodlau uchel Mari a Catrin fan hyn. Drychwch ar rheina. Sawl modfedd sydd fan awed o'ch chi? O, lot. Wel, lot fawr. Dyl? Ta 7 dyn a ta 3 hogan, falle. Ti'n neud y geddus, allai ti'n neud tro ambell i fodfedd yn ychwanegol dyl, mae'n siŵr? Sori, joc sal. Sgidiau da, ferched. Hoffi'n fawr iawn. Reit, ydyn ni'n gallu canu heb agor ein cegau. Catrin a Dyl fydd yn mynd gynta, gyda llaw ma na wirfoddolwyr o Urdd San Ioan yn cadw golwg ar bethau yn y stiwdio fan hyn. Os chi am fentro hyn gartre, cofiwch y rheol bwysica, cofiwch anadlu. Mae hyn yn beryglus dros ben. Reit de, dewch chi weld sut hwyl maen nhw'n gael. Dyl a Catrin, bant â chi? Os ti'n humiliated un yn iawn, de. So dwi'n mynd ar ôl. O, na i ni David, den. Fi'n siŵr bod chi'n cytuno, oedd hwnna'n ofnadw. Wei, da iawn. Reit, Dan a Mari, chi'n edrych yn bryderus dros ben. Pa ongl ti eisiau gymryd fyna, ta Dan? Yn gyfarwydd, os dwi'n siarad efo merch, jyst yn gwlad nhw'n mynd... Wel na, so na i drio yng ngore. Ti'n barod? Pa nodyn? Ie. Dyma. Mae eisiau neud o'n iawn. F. F sharp. Ti'n barod? Reit.